الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. Цул тӀаьхьа البداية في علم العقيدة олуш долу жайнин тӀера шозлагӀа урок йийр ю вай, иншааллахӀ. Мукъаддима, деш хьалхе. الحمد لله, АллахӀан хастам бу, الواحد الأحد, ша цхьаъ хин волчу. Ал-Вахьид бохург а, Ал-Ахьад бохург а АллахӀан цӀерашах ши цӀе ю. И шиъ АллахӀан цӀе хиларан далил хӀун ду? Дуьххьара Ӏакъидатехь муьлхха хаттар, хӀара ши цӀе йоцург муьлхха хаттар вайн деача Ӏакъидатехь вайн деана долу, дуьхьал кхетта долу муьлхха хаттаршах цхьа хаттаре, муьлхха хаттара Къуръан чуьра я пайхамар хьадисера далил долуш хила дезаш ду. Далил доцучу Ӏакъидатехь цхьа а хаттара Ӏелам стаго, мел воккха Ӏелам стаг валахь, мел чӀогӀа жайна далахь, жайни чохь Ӏелам стаго и хӀума керла дийца я цо хьал я дуьйна дийцина далахь, иштта хӀума хила йиш йолуш дац, Къуръан чуьра я пайхамар хьадисера далил а доцуш. Далил ду цуьнан хила дезаш, Ӏакъидат Ӏилмангахь къаьсттина. ХӀунда аьлча Ӏакъидат Ӏилмангахь дуьйцуш дерг шадерриге вайна гина доцуш, вайна девзаш доцуш, къайлаха дерг дуьйцуш Ӏилма ду Ӏакъидат Ӏилма. Масала, АллахӀан куьцашах лаьцна, АллахӀан цӀерашах лаьцна, къематдийнахь хиндерг, жоьжахати, ялсамани, цу чохь хир дерг, цу чохь Дала вайна кхоьллинарг, каш Ӏазап, каш чохь хиндерг, малайкаш хоттур дерг, малайкаш кхоллар, уьш хьанах кхоьллина ду, уьш мичахь ду. И ша долу хӀума вай мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамийча, вай мел чӀогӀа космосе дахча, хӀун дича, вайна тӀекхуьур доцуш, вайн коьртеш, вай хьекъалш тӀекхуьур доцуш, я вай мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамийча, вай тӀекхачалур доцуш долу хӀумаш ду уьш. Уьш ша вайна хаа ши некъ бен, кхин цхьа а некъ бац вайна. Иштта долу Ӏакъидат хаттарш хаа вайна ши некъах, ши некъ бен, кхин цхьа а некъ бац вайна. И хӀун ши некъ бу? АллахӀа шен Къуръан чохь вайна хьадийцинарг хаьа вайна, АллахӀа шен пайхамар маттехула хьадисангахь вайна хьадийцинарг а хаьа вайна. Кхин цул совдаьккхина цхьа а хӀума вайна Ӏакъидатангахь хаа йиш йолуш дац. Мел воккха Ӏелам стаг и валахь а, Ӏелам стаго шегара ижтихӀад дина, цхьа хаттарна хӀара жоп, масала, АллахӀан хӀара цӀе хаза цӀе ю, цхьа Ӏелам стаг, мел воккха Ӏелам стаг хуьлийла, шорта Ӏелам нах, цхьа эзар Ӏелам стаг вовшах а кхетта, хӀара цӀе хаза цӀе ю, хӀара АллахӀан цӀе хуьлуьйту вай аьлла, цкъа а хила йиш йоцуш хӀума ду иштта хӀума. Я хӀара куц чӀогӀа хаза куц ду, хӀара АллахӀан куц хуьлуьйту вай аьлла, цкъа а хила йиш йоцуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀа шена хӀоттийнарг куц, АллахӀа шена хӀоттийна йолу цӀе, АллахӀа Къуръан чохь я пайхамар хьадисангахь хьадийцинарг бен Ӏакъидатехь цхьа а хӀума совдаьккхина, цу шина чохь хьадийцина хӀуманал цхьа а хӀума эшийна хила йиш йолуш яц Ӏакъидат. Цундела Ӏакъидат пайхамар замангахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волуш, цуьнан замангахь хилла йолу Ӏакъидат ю, къематде кхаччалц хиннег а бусалба нахана юкъахь. Даимана и цхьа хаттарш, цу тӀера цхьа а хӀума оьшуш доцуш, я цхьа а хӀума совдоккхуш а доцуш, даимана хила дезаш дерг и цхьаъ ду. Масала, кхидолу Ӏилманашкахь санна дац Ӏакъидатана, масала, фикъхӀ Ӏилмангахь. Пайхамар замангахь хилла доцуш долу цхьа керла хаттар, вай замангахь современный эр ду, цхьа керла хаттар доьжнехь, Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь и хьахийна дацахь, цу хӀуманна Ӏелам стаго, воккха Ӏелам стаго ижтихӀад до я, цу хӀуманна хьукм билгал до, хӀара хӀума мегар ду я мегар дац олу. Ӏакъидатангахь иштта дац. Ӏакъидатангахь дерг шадерг пайхамар замангахь охьадиллинарг, кхин цхьа а хӀума хийцалуш доцуш, совдаьккхина я тӀеоьшуш доцуш, къематде кхаччалц и цхьа Ӏакъидат ю даиман хуьлуш ерг. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, къайлах дерг ду цо Ӏакъидат чохь мел долуш долу хаттар, и къайлах дерг АллахӀа вайн Къуръан чохь хьа ца дийча, пайхамар хьадисангахь ца дийча, вайна хаа йиш яц, и шиъ а кхочуш хила охьадиллина даьлла ду, кхин сов долуш доцуш, я тӀера оьшуш доцуш, даимана лаьтташ ду Къуръаний, хьадисий. Цундела вайн Ӏакъидатангахь цхьа хӀума сов ца дуьйлу, я долчун тӀера и оьшуш охьа ца дуьйлу. ТӀаккха цул а сов вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цхьа хӀума муьлхха Ӏилмангахь далахь ду иза, ну, къаьсттина, далахь къаьсттина, Ӏакъидат Ӏилмангахьа, къаьсттина терго ян дезаш ду, кхидолу муьлхха Ӏилмангахьа ду терго ян дезаш и хӀума. Масала, жайнангахь ду, вайна юкъахь чӀогӀа юкъадаьлла лазар ду иза, лелаш лазар ду иза, лазаме лазар ду иза. жайнангахь ду цхьа хӀума хьалоцу, жайнахь дара иза, Ӏелам стаго аьллера иза, жайнахь дара иза, хӀунда аьлча чӀогӀа жайнахь дара, чӀогӀа Ӏелам стаг ву иза, цо аьллера иза аьлла. Иштта хила ца деза бусулба стаг, иштта хила ца веза. Хьуна хӀара бусулба дин деанарг вай пайхамар ву, вай пайхамаре волу хьадеана ду хьуна хӀара бусулба дин. Цуьнга доссийна АллахӀа Къуръан ду, цуьнгахула хьадеана хьадис а ду. Оцу Къуръане, оцу хьадисе хьажа везаш ву, жайни чу Ӏелам стаго бахара аьлла хьаэца дезаш вац. Оцу жайни чохь дерг а, оцу Ӏелам стаго бохург а, оцу Къуръан чохь а, пайхамар бохучун царна дуста дезаш ду ахь. Оцу Ӏелам стаго бохучун дерг и дац ахь, пайхамарийн хьадис дац ахь, оцу Ӏелам стаго бохучунца дуста дезаш. Мелхо оцу жайни чохь дерг а, оцу Ӏелам стаго бохург ду ахь, пайхамар хьадисца а, Къуръанца а дуста дезаш. Цу шинца догӀуш делахь, оцу Ӏелам стаго оцу жайни чохь дерг хьаоьцу ахь, цу шинца догӀуш дацахь, Ӏаддуьту ахь и шиъ. Цу Ӏелам стагана хьо ле ца оьшу, я цу жайнан хьо ле ца оьшу, ахь уьш бехдан ца оьшу. ГӀалат вала йиш йолуш хӀокху муьлхха стаг. ХӀокху умматехь уггар хьалхара стаг волу Абу Бакр Сиддикъ, уггар веза стаг, уггар воккха Ӏелам стаг, уггар хьалхара стаг ву вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ. Иза а ву-кх гӀалат вала йиш йолуш. Ӏеламчу наха ма-аллара, гӀалат валарх лардар бохуш долу хӀума пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а кхелхина, и лаьтта волуш хенахь лаьттах доьллина ду. КхидӀа дац и, къематде кхаччалц кхин хир долуш дац и. ГӀалат валар кхин цкъа а къематде кхаччалц хӀара хӀума, хӀара стаг гӀалат волуш вац, хӀара хӀокху стаг гӀалат дац, и хӀокху жайна чохь гӀалат дац бохуш долу хӀума къематде кхаччалц даоьцуш ду. Къуръан а ду чохь гӀалат долуш, пайхамарш а бу, элчанаш а бу шайн гӀалат долуш. Кхин цхьа а хӀума дац. Жайни чохь, муьлхха жайни чохь гӀалат хир каро йиш йолуш ду, муьлхха Ӏелам стаг, мел воккха Ӏелам стаг валахь, гӀалат вала йиш йолуш ву. Цундела вай хӀокху жайнангахь дӀахьур болу некъ хӀун бу, иншааллахӀ? ХӀокхо хьадуьйцуш долу муьлхха хӀумангахь вай дӀадоьлхуш, цо хьадуьйцуш долу муьлхха хӀумангахь вайна цуьнан далил Къуръан чуьра я пайхамар хьадисера, цо бохуш долчун далил вайна карадой, и хӀума хьаоьцур ду вай, далил доцуш кхо чохь цхьа хӀума алахь, и хӀума Ӏаддуьтур ду-кх вай. Кхуьнан луьйра а дац вай Ӏелам стаг, хӀара жайна яздинарг Вахьид, вай шайх а ву хӀара, воккха Ӏелам стаг ву, тахана дийна болчарах ву иза, вай цунна луьйра дац, цхьамма бохур дац. Далил доцуш цо кху чохь цхьа муьлхха хӀума ялийнехь, далийнехь, иза Ӏаддитина тӀехдевр ду-кх вай. ХӀокху меттигахь хӀокхо бохучунна далил дац, хӀокхунна далил дац, хӀокхо гӀалат ваьлла хӀара аьлла, тӀехдевлла дӀагӀур ду вай. О, Дала дарна, Дала гечдойла кхунна аьлла, тӀехдевлла дӀагӀур ду вай. Кхунна луьйра дац вай, хӀумма бохур дац вай. Иштта хила безаш бу бусулба стеган некъ. ТӀаккха массо а хӀуманна, вай ма-аллара, Ӏакъидатангахь къаьсттина далил хила дезаш ду Къуръан чуьра я пайхамар хьадисера. ХӀокху ши цӀе Ал-Вахьидил Ахьад бохуш ерг АллахӀан ши цӀе хиларе далил хӀун ду? АллахӀа боху шен Къуръан чохь Ал-Вахьид бохуш ерг АллахӀан цӀе хиларе далил хӀун ду? АллахӀа боху Къуръан чохь: «Къулиллаху халикъу кулли шайъин ва хӀувал вахьидул къаххар», боху АллахӀа шен Къуръан чохь. Ахьа ала, я Мухьаммад, боху АллахӀа, АллахӀ ву хьуна массо а хӀума кхоьллинарг. «Ва хӀувал вахьидул къаххар». «Ва хӀувал вахьиду», хӀара меттиг ю вайн хӀокхунгахь далилан оьшуш ерг. «Ва хӀува», ша боху АллахӀа, ша, и ша, ал-вахьиду, цхьаъ верг ву хьуна, ал-вахьиду, вай АллахӀан цӀе ю аьлла, кху меттигахь хьаяьлла, ал-вахьид, ша цхьаъ верг ву хьуна, ал-къаххар, ницкъ кхочуш верг ву иза. Иза ду АллахӀ, ал-вахьид бохуш ерг АллахӀан цӀе хиларе далил. ТӀаккха ал-Ахьад бохуш ерг АллахӀан цӀе хиларе далил, АллахӀа боху шен Къуръан чохь: «Къул хӀуваллаху ахьад». Ахьа ала, я Мухьаммад, и АллахӀ цхьаъ ву хьуна. «Къул хӀуваллаху ахьад» бохуш ерг кху меттигахь ду вайн, хӀокху цӀерийн далил оьшуш йолу меттиг. Ахьад бохуш ерг кху меттигахь хьаялийра АллахӀа. АллахӀан цӀе хиларан далил хӀокху меттигахь карий вайн. ТӀаккха цул тӀаьхьа ал-муназзахӀи, ша цӀена волу, Ӏаниш-шарики, шеца накъост хиларх. Шеца накъост хиларх цӀена ву АллахӀ. АллахӀца цхьа а накъост вац ахь, цуьнан Ӏибадат дечу хенахь цуьнца ахь накъост хила йиш йолуш вац хьан, массо а хӀума кхоьллинарг, лелош верг, массо а хӀумангахь ша цхьаъ верг ву АллахӀ. Ахь кхойкхуш хенахь, доьхуш хенахь, шен цхьаъ хила везаш верг ву АллахӀ, цуьнца ахь цхьа а накъост ца веш. Массо а хӀумангахь цхьаъ верг ву иза. ТӀаккха вай ма-аллара юха олу вай, оцу массо а хӀуманна Ӏакъидатангахь вай ма-аллара вайн далил деза. Ахь АллахӀ цхьаъ бен вац бахарх керста стаг ву, пайхамарна дуьхьал цуьнан замангахь хилла болу керста нах ма-аллара, хӀара берриге Деле цхьа-цхьа Дела вина дӀабаьккхи ахь ма-аллара, иштта хьо керста стагана хьо тӀенисло хьо, АллахӀ-м Дела ву, цо тӀелоцур ду иза. Ну, далла кхин а ма ву Ӏийса пайхамар ву, кхин ву, кхин ву, Дела кхин а ма бу, цо алахь, ахь вац бахарх, цхьаъ хьан веана шуна юкъа, масала, маслахьат деш валахь, шуна юкъа маслахьат деш ву, бусулба валахь, и хьуна тӀехӀуттур ву, керста валахь, и вукхунна тӀехӀуттур ву. Делахь шу шунах тоьлуш верг муьлха ву? Шу шунах тоьлуш верг ша дуьйцучун хьадало далил дерг ву, ша дуьйцучун хьадало шен, хьаяло шен доказательство ерг ву. И шен далил дерг, и шен доказательство ерг, иза ву шу шунах тоьлла. ТӀаккха Ахь бохург ахь Делаца накъост вац бах, вукхо кхин а бу Делаца накъост бу кхин а бах вукхо. ТӀаккха шу шиннах ахь хьо бакъ хиларе далил хьадало дезаш ду ахь. Хьо бакъ хиларе далил ахь Къуръан чуьра хьадало, АллахӀа боху шен Къуръан чохь: «لا شريك له», цуьнан цхьа а накъост вац хьуна боху АллахӀа. Цхьа а накъост вац хьуна, АллахӀа боху Къуръан чохь. Иза далил ду, хӀокхахь вай аьллачун, المنزه عن الشريك, المنزه ша цӀена верг ву иза, عن الشريك шеца накъост хиларх аьллачун. ТӀаккха цул тӀаьхьа والشبيه, المنزه цӀена ву عن الشريك шеца накъост хиларх а, والشبيه шех терниг хиларх а цӀена ву иза. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀа кху дуьнен чохь, кху дуьнен арахьа, АллахӀа мел кхоьллина долу хӀуманашха, элчанаш, пайхамарш, малайкаш, массо а хӀуманах цхьа а хӀума, АллахӀа кхоьллинчу хӀуманашха цхьа а хӀума дац, АллахӀах тера долуш цхьа а хӀума дан дац. Бакъду, АллахӀа шен цхьадолу куьчаш билгалдина, АллахӀа шен долуш долу куьчаш, АллахӀ ша гуш ву бах, хезаш ву бах, хууш ву бах, тӀаккха АллахӀ шен куьг ду бах, ког бу бах, ност ю бах, юьхь ю бах, пӀелгаш ду бах, ша стигалахь ву бах, Ӏарш тӀехь. ТӀаккха иштта кхидолу АллахӀа шен куьчаш билгалдина, уьш ду АллахӀе. Делахь уьш муха ду, ца хаьа вайна муха ду. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха цхьаволчо ала тарло, АллахӀе ахь куьг ду аьлча, АллахӀе ког бу аьлча, ахь адамех тара ву иза, и мегар дац, и АллахӀца накъост вар ду, я керстанал дар ду ала тарло цхьаволчо. Иштта нийса дац, хӀунда аьлча АллахӀе ког бу аьлча, ахь и адамах тара веш вац ахь. АллахӀе адамийн ког бу. Муха бу адамийн ког? Шен кепара вайна бевзаш болу ког бу, масала, муьлхха стагана коьртачу бохуш болу адамийн ког аьлча, цунна бевзаш болу ког бу. Бежанийн ког аьлча хӀун доху хьан коьртачу? Бежанийн ког аьлча адамийн ког боху хьан коьртачу, я бежанийн шен кепара ког боху хьан коьртачу? Шен кепара ког боху. Цицкийн ког аьлча хӀун ког боху хьан коьртачу? Шен кепара, цхьа шен кепара ког бу цицкийн, беган вайна бевза. ЖӀаьлийн ког аьлча хӀун ког боху хьан коьртачу? Шен кепара, цхьа шен кепара ког бу жӀаьлийн, иза и боху хьан коьртачу. Ас адамийн ког аьлча, бежанийн ког ма ца боху хьан коьртачу, я цицкийн ког, я устагӀийн ког ца боху хьан. Ког аьлча, хьенан ког? Бежанийн ког шен кепара куц хӀоттаелла хьан коьртачохь, устагӀийн ког шен кепара куц хӀоттаелла хьан коьртачохь, адамийн ког шен кепара куц хӀоттаелла хьан коьртачохь, АллахӀан ког аьлча хӀун хӀоттаелла? Цхьа хӀума ма ца хӀоттаелла. И цӀераш ю массеран ког аьлла, массо а жӀаьлийн ког бу, адамийн ког бу, АллахӀан ког бу, цицкийн ког бу, ну муха бу, муха бег, адамийниг муха бу хаьа вайна, цицкийн, жӀаьлийн, устагӀийн, церан муха бу хаьа вайна, АллахӀниг муха бу ца хаьа вайна. ХӀунда ца хаьа вайна, ма-аллара, Ӏакъидатийн хаттар шадерг къайлаха дерг ду, Ӏакъидат Ӏилмангахь дуьйцуш дерг. И цу Ӏакъидат Ӏилмангахь цундела и дуьйцуш дерг, и къайлаха дерг вайна хаьа ши некъ бен бац. Къуръан ду, АллахӀа шен Къуръан чухула хьадийцинарг бу цхьа некъ, шолгӀа болу некъ, вай пайхамар маттехула хьадисехь вайна хьадийцинарг бу, кхин цхьа а некъ къайлаха дерг хаьа, Ӏакъидатехь долу, Ӏилмангахь долу хаттарш вайна хаьа, кхин цхьа а некъ бан бац. Ткъа шина некъа чохь вайна дийцина дац, АллахӀан ког муха бу, я АллахӀан куьг муха ду, АллахӀ Ӏарш тӀехь муха ву, АллахӀан юьхь муха ю, АллахӀан пӀелгаш муха ду, АллахӀан ност муха ю, уьш вайна дийцина дац, иштта кхидолу куьчаш а вайна уьш дийцина дац. Вайна дийцинарг хӀун ду? Уьш хилар вайна дийцина. АллахӀан ког хилар вайна дийцина, АллахӀ Ӏарш тӀехь стигалахь хилар вайна дийцина, ну муха ду вайна ца дийцина. ТӀаккха вай дан дезаш дерг хӀун ду? АллахӀан бух ког, буй АллахӀан ког, бу, АллахӀа бах и шен бу. Балахь муха бу, иза ца хаьа вайна муха бу. Вайна АллахӀан ког хилар АллахӀа хьахийна вайна, вай цунах тешаш ду. Муха бу вайна ца хьахийна, вай и хаттар кега ца деш, ша ма-дарра Ӏаддуьйш ду. АллахӀан ког бу, муха бу ца хаьа вайна. Шен хила, шена там болуш кепара бу. Адамечух тера буй, бац дера, адамечух тера муха бу, адамечух тера бу ала хьо тӀаккха керста хуьлуш ву. Адамечух тера бац, цхьанний АллахӀа кхоьллина долу цхьанний хӀуманах тера бац. Шен кепара ког бу. Адамийн ког буй, бу шен кепара бу, муха бу адамийн ког шен кепара бу, цицкийн шен кепара, жӀаьлийн шен кепара, кхийолчу хӀуманан шен кепара. АллахӀан шен кепара бу. АллахӀан ког хилар хаьа вайна, АллахӀа вайна хаийтиний дера. АллахӀан куьг хилар хаьа вайна, АллахӀа вайна хаийтиний дера. АллахӀан юьхь хилар, пӀелгаш хилар, ност хилар хаьа вайна, АллахӀа хаийтиний дера. АллахӀ гуш хилар, хезаш хилар, хууш хилар массо а хӀума. И шадерриге хаьа вайна, АллахӀа вайна и хьадийциний дера. Амма муха ду бохург АллахӀа вайна цхьанний меттехь ца дийцина, цундела вай иза кега а ца до, муха ду, тӀекхиа а ца гӀерта вай, я ойла а ца йо вайна, и ша ма-дарра Ӏаддуьту вай. АллахӀ ду аьллачунна теша а теший, иман дуьллу вай, цо ца дийцинчунна тӀекхиа а ца гӀерта вай, ша ма-дарра Ӏаддуьту вай. ХӀунда аьлча вай мел чӀогӀа тӀекхиа гӀертичи, вай цунна тӀекхуьур дац вай, цунна тӀекхиа йиш яц вай. ХӀунда аьлча АллахӀа боху шен Къуръан чохь: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера цхьа а хӀума дац хьуна, цунах тера, «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац, «وهو السميع البصير», и хезаш, гуш ву хьуна боху. ТӀаккха ахь уьш муха кхета везаш ву хьо, муха иман дилла дезаш ду хьо, АллахӀан куьг ду, ког бу, юьхь ю аьлча, хӀокху правилица, хӀокху бакъонца теша везаш ву хьо. Даиман хӀара хила езаш ю хьан коьрта чохь. АллахӀан ког буй? Бу. Муха бу? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀан куьг дуй? Ду. Муха ду? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀан юьхь юй? Ю. Муха ю? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. Оцу правилица хьо теша везаш ду-кх оцу АллахӀа шен мел дийцина долу сифаташах. АллахӀ хезаш вуй? Ву. Муха хезаш ву? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀ гуш вуй? Ву. Муха гуш ву? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. Иштта дерриге цуьнан куьцашкахь а, иштта дерриге цуьнан цӀерашкахь а теша везаш ву хьо. АллахӀ хьадийцинарг хаьа вайна, цунах иман дуьллу вай, муха боху, муха дуьллу вай иман, хӀокху правилица дуьллу, хӀара правила ю-кх хьан цуьнан уллехь даиман латто езаш. И хӀун ю? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац бохуш правила ю-кх хьан уллехь латто езаш, уллера дӀайоккхуш йоцуш. ТӀаккха вай ма-аллара, «والشبيه», иштта шех тера верг хиларх цӀена ву иза, цуьнан далил хӀун дара, хӀара аят ду, АллахӀа Къуръан чохь бохуш долу: «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац хьуна боху АллахӀа, «وهو السميع البصير», иза гуш ву хьуна, хезаш ву хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта элира цо: «المنزه», ша цӀена верг вуй, «عن الشريك», шеца накъост хиларх а, «والشبيه», шех тера верг хиларх а элира вай, цул тӀаьхьа «والولد», шен доьзалхо хиларх а цӀена ву иза. Цунна а далил деза вайна. Вай ма-аллара, массо а хӀуманна далил деза вайна Ӏакъидат тангахь вай дуьйцуш долчун. Керстаго Ӏийса-пайхамар Делан кӀант ву баха, жуьгташа, малайкаша, жуьгташа, кхиболу керстанаха малайкаш АллахӀан йоӀарий бу баха, тӀаккха иштта кхиболчара хӀораммо шайн луучу агӀор дуьйцу. ТӀаккха ахь иза дац аьлла, ахь вац баха, АллахӀан доьзалхо вац баха, хьуна далил деза. АллахӀа боху шен Къуръан чохь: «إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد». «إنما الله إله واحد», баккъалла и АллахӀ цхьа Дела, «إنما الله», баккъалла и АллахӀ, «إله واحد», ша цхьаъ ву хьуна иза, «إله واحد», ша цхьаъ волу Дела ву хьуна иза, «سبحانه», и цӀена ву хьуна, «أن يكون له ولد», шен доьзалхо хилар цӀена ву хьуна иза, доьзалхо вац хьуна шен, боху АллахӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «والصلاة», салават хуьлда, «والسلام», маьрша хилар хуьлда, салам, я салам хуьлда, «على سيد البشر», адамийн эла хин волчун. Адамийн эла хин верг, тӀаккха иза вай пайхамар ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха «والصلاة», салават хуьлда аьлча, салават, вай салават диллар олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И салават диллар АллахӀа дуьллу салават. Салават малайкаша дуьллу, салават адамаша дуьллу. ТӀаккха хӀораммо оцу кхаанна, хӀораммо салават диллар цхьатера хуьлуш дац, хӀораммо шен-шен кепара хуьлуш ду. АллахӀа салават дилларах лууш дерг хӀун ду? АллахӀа и салават диллинарг шен пайхамар хуьлийла я кхидолу адам хуьлийла, шен лай хуьлийла, и салават диллинарг шен малайкашна гергахь цо и хьахавар бохург ду цунах лууш дерг. АллахӀа салават диллар аьлча, цунах лууш дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «إن الله وملائكته يصلون على النبي», аьлла. АллахӀа, цуьнан малайкаша пайхамарна салават дохкуш ду шуна ма-аллара, цигахь, масала, АллахӀа пайхамарна салават дуьллу аьлча лууш дерг хӀун ду? АллахӀа шен малайкашна гергахь и пайхамар хьаставар, хаза и хьаставар. ТӀаккха малайкаша салават дилларх лууш дерг хӀун ду? Цу малайкаша и ша салават, масала, «إن الله وملائكته», АллахӀа, цуьнан малайкаша пайхамарна салават дуьллуш ду шуна аьлча, и малайкаша цунна салават дилларх лууш дерг хӀун ду? Цу малайкаша оцу пайхамарна, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хуьлийла я кхиболу лайшна дуьллу малайкаша салават. И салават дуьллуш верг цунна гечдар дехар ду. А адамо салават диллар, цунах лууш дерг хӀун ду? Адамо салават диллар АллахӀан хьаставалар, цуьнга доӀа дар, цо доӀа дар ду. Цо доӀа дар, масала, «والصلاة», салават хуьлда, масала, вай «اللهم صل على محمد» аьлча, вай цунах лууш дерг маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? Я АллахӀ, иштта Мухьаммад пайхамарна салават дилла ахь. Вуьшта аьлча, Мухьаммад пайхамар хьайн гергахь, малайкашна гергахь хьаставе ахь иза, вай доӀа деш хуьлу-кх АллахӀе. «اللهم صل على محمد» вай аьлча, я АллахӀ, Мухьаммад пайхамар хьайн малайкашна гергахь хьаставе ахьа иза аьлла, вай доьхуш ду-кх Аллахьега, вай салават диллар. И салават диллар, деза хилар шорта пайхамар хьадисаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарна цхьа салават дилла, Аллахьна дуьхьал 10 салават дуьллур ду, тӀаккха кхечу хьадисангахьа ахь шена диллина долу салават шена хьакхочуш ду, хӀунда аьлча шена цу тӀе хӀоттийна малайк ду шена, хӀораммо диллина салават шена хьадохьуш, хьакхачош аьлла. ТӀаккха пайхамар пӀераскан дийнахь шена салаваташ дукха дахкар, и шен дозалла, и отдельно ша къамел ду. ТӀаккха иштта и салаватан маьӀна, вай и салават дилча, я Аллах, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу, я Аллах, пайхамарна салават дилла ахьа, вуьшта аьлча, пайхамар малайкашна гергахь хьаставе ахьа вай доӀа деш хуьлу-кх. ДоӀа дар хуьлу-кх цунах. Вассаламу бохург, вассаламу, ассаламу бохург иза Аллахьан цӀе ю. Аллахьан цӀерашах цхьа цӀе ю. Аллахьан цӀе хилар далил хӀун ду? Аллахь Къуръан чохь боху: «هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن», иштта кхидӀа аят чекхдаллалц хьадалийна. Ассаламу аьлла, оцу аятехь хьадалийна. «هو الله الذي لا إله إلا هو». هو الله, и Аллах ву хьуна, الذي لا إله إلا هو. Шеца кхин цхьа а Дела воцуш верг, إلا هو, и воцург. الملك ву иза, القدوس ву иза, السلام аьлла хьаялийна цуьнан цӀе йолу меттигахь, аятехь. Иза ду Аллахьан ассалам бохуш верг Аллахьан цӀе хиларан далил, хӀара аят ду. ТӀаккха вассаламу, салам хуьлда вай аьлча, я маршо хуьлда вай аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Массо а сакхтах, массо а вочу хӀуманах, ца дезачу хӀуманах маьрша вита ахь иза боху маьӀна ду-кх цуьнан. على سيد البشر. Адамийн эла хин волчун хуьлда боху вай иза. Аллахьера салават, ассалам хуьлда على سيد البشر, адамийн эла хин волчун. Иза вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхунах вай бохуш дерг кхетам хӀун хуьлу кхунах чулацам. والصلاة, салават хуьлда. И Аллахьа шен малайкашна гергахь хьаста а войла, والسلام, массо а вочу хӀуманах, массо а сакхтах маьрша а вуьтийла цу Аллахьа, على سيد البشر, адамийн эла хин верг, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адамийн эла хин верг вай алара, шайх ву кхузахь, Аллахь диканца бекхам бойла, цунна Дала дарра, и мишта эр ду, цуьнан далил хӀун ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла: «أنا سيد ولد آدم». Адамийн доьзалх эла верг ву-кх ша, «وأول من تنشق عنه الأرض», къематдийнахь дуьххьара шен каш чуьра гӀоттун верг, хьалагӀоттун верг ву ша аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа «وعلى آله», цуьнан охӀлунна хуьлда иза боху. Вай аьлла долу и ассалават, ассалам а пайхамарна хуьлда элира вай, цул тӀаьхьа «وعلى آله», цуьнан охӀлунна хуьлда иза. Цуьнан охӀлунна хуьлда аьлча, Ӏеламнаха охӀлу бохучунах, цунах шорта кепара маьӀнаш далийна, охӀлунах цунах лууш берш муьлш бу делахь, церах уггар гӀоле болуш болу, балийна болу кхетам а, пайхамар охӀлу аьлча, цу юкъа воьдуш верг, пайхамар дин тӀехь, цуьнан суннат тӀехь, цунна тӀехь мел ваьзнарг, пайхамар охӀлу аьлча, цу юкъа воьдуш ву. Вай, масала, пайхамар суннат тӀехь делахь а, вай пайхамар охӀлу аьлча, цу юкъа доьгӀуш ду, пайхамар охӀлун юкъа доьгӀуш ду вай. «وأصحابه», иштта салават-салам хуьлда цуьнан охӀлунна, «وأصحابه», цуьнан асхьабашна а хуьлда боху вай иза. ТӀаккха охӀлу аьлча, пайхамарна тӀехь мел ваьзнарг цу юкъа воьдуш хилча, асхьабаш уггар дуьххьара цу юкъа боьлхуш хила безаш берш ма бу. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа суннатана тӀехь бозуш берш асхьабаш ма хилла. ТӀаккха уьш юха а хьакхабар хӀун ду, оцу пайхамарна тӀехь бозучерах уггар къаьстина берш и асхьабаш болун дела, оцу охӀлун чуьра ара а баьхна, юха шаьш баьхна, юха отдельно юха а хьахийна-кх уьш. «وأصحابه», цуьнан асхьабашна а хуьлда и салават-салам аьлла. Асхьаб мила хуьлуш ву, пайхамар асхьаб лоруш мила хуьлуш ву? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна а волуш, пайхамарца цхьаъ волуш шен дахарехь вовшахкхетар нисделларг ву, и ша вовшахкхетачу хенахь, пайхамарца ша вовшахкхетачу хенахь, иман диллина а волуш, пайхамарца цхьа кӀеззиг йолуш хан кхетта, вовшахкхеттарг, кхин цу тӀехь керста а ца волуш, бусалба дин тӀехь велларг, и пайхамар асхьаб лоруш ву. Иза цуьнан цхьаъ уза бен, цуьнан пайхамарца вовшахкхетар цуьнан ца нисделлехь а, иза пайхамар асхьаб лоруш ву. ТӀаккха пайхамар асхьаб муьлхха ву, пайхамар уггар лахара асхьаб вай хьалаьцча, хӀокху умматехь къематде кхаччалца массо а адамал веза лоруш ву пайхамар асхьаб. АллахӀ реза хуьлда царна массарна. ТӀаккха цул тӀаьхьа «ومن اقتفى الأثر», Иштта и салават-салам хуьлда бохуш хьадогӀуш ду вай пайхамарна а, цуьнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а, цул тӀаьхьа ومن اقتفى الأثر, цуьнан суннатан тӀехь мел баьзначарна а хуьлда иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀехь. وبالله أستعين, цул тӀаьхьа боху, وبالله أستعين, ас Аллахьца гӀо лоху, وإليه ألجأ, со цуьнга товжа а товжу. وبه أعتصم, цуьнга ларвар доьху ас, ас Аллахье. وبعد, цул тӀаьхьа. ТӀаккха وبعد бохуш долу дош цхьа кехат яздочу хенахь я жайна яздочу хенахь, хӀинца ша хӀокху чохь ша яздочуьнгахь шен йолуш йолу Ӏалашо ша хӀинца хьаийца волуш хенахь, дуьхьал деш хьалхе а йой, тӀаккха хӀинца ша аса Ӏалашо хьаийца волуш хенахь, даздеш Ӏарбой лелош дош ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даздина долу кехаташкахь цо лелош хилла иза иштта. ТӀаккха فهذا, хӀара مختصر, дацдина жайна ду хьуна боху. Дацдина жайна хьанах олу, кӀеззиг доцца дешнашца шен боккха чулацам болуш, доккха чулоцуш шен маьӀна долуш яздинчух олуш ду дацдина жайна. И иштта яздарийн бахьана хӀун ду, и хӀора Ӏилмангахь, масала, Ӏакъидат Ӏилма, фикъхӀ Ӏилма, кхидолу Ӏилмангахь, иштта доцца жайна яздича, иза дагахь Ӏамо атта хуьлу, и ахь дагахь Ӏамийча, масала, Ӏакъидат Ӏилмангахь, хӀара Ал-Бидая фи Ӏилмил Ӏакъидат аьлла матн, доцца яздина долу жайна, масала, ахь дагахь Ӏамийчахь, хьан коьрта чохь оцу Ӏакъидат Ӏилма бохучунна сурт хӀоттало-кх. Цул тӀаьхьа хьуна цунах кхета юха, кхидӀа хьайн Ӏакъидат хьайн Ӏамош дӀаваха, я цул тӀаьхьа хьуна цхьа хаттар деъча, и хаттарна, и цу тӀекхиа, цунах кхета, цунах я нийса жоп луш волахь, я жоп дала, и шадерриге оцу ахь Ӏамийна йолу Ӏакъидат, оцу хьайн кӀеззиг йоцу йолу матно, и доцца яздина долу жайна эр ду-кх вай, оцу хьуна хӀоттийна долу, хьан коьрта чохь хӀоттийна долу суртица хьуна цо гӀо до-кх. Масала, Ӏакъидатехь хьо жайнаш разный хуьлу, матна йоцуш, ша яздина, вуьшта яздина жайна хуьлу, доккха жайна хуьлу. Хьо и жайна дагахь Ӏамо волахь, хьо дагахь Ӏамийна вер вац, ахь дагахь Ӏамийча хьуна коьрта чохь ца лаьтта иза. Ахь йоццу цхьа матн ахь дагахь Ӏамийча, иштта цхьа доцца яздина долу жайна ахь дагахь Ӏамийча, цо хьан коьрта чохь Ӏакъидат ша хӀун ю, хьуна сурт хӀоттор ю цо. Ша егги хьалоцу цо Ӏакъидат хьан коьрта чохь. Ва хӀара ю-кх хӀара Ӏакъидат аьлла. А царна тӀе ахь юха шархь доьший, хьайн шор йо ахь иза. Цул тӀаьхьа хьуна цхьа дицдала долу хаттар да, матн хьуна дага ма еана, дагахь Ӏамийна, дага ма деъна, цу юкъадогӀуш долу цуьнан шархь, цуьнан кхетам ма, иза хьуна сразу дагадогӀу. Главный дерг, цуьнан бух и ахь Ӏамийна, дагахь Ӏамийнарг хьуна дага еачахьана, цуьнан тӀедина, тӀебина болу кхетам ма, цуьнан тӀедина шархь, иза хьуна сразу дагадогӀу. Иштта цундела Ӏеламаш наха чӀогӀа терго еш хӀума дуй, хӀора Ӏилмангахь дагахь матн Ӏамийар. ТӀаккха хӀокху Ӏакъидатангахь Вахьид Сахар жайна яздинчо, къаьсттина хӀара ду, хӀара Ӏакъидат, хӀара Ал-Бидая фи Ӏилмил Ӏакъидат дагахь Ӏамийар тӀе а ду цо шен дешархошна, цаьрга весет до-кх цо и Ӏамийтар. Ӏамийар тӀехь. ТӀаккха فهذا مختصر, хӀара дацдина жайна ду элира вай, муьлхачу хӀумангахь дацдина жайна ду, في العقيدة, Ӏакъидат Ӏилмангахь дацдина жайна ду-кх хӀара. يجمع أطرافها, цуьнан коьрта хаттарш билгалдеш, ويوضح أصول, ويجمع أطرافها, цуьнан коьрта хаттарш гулдеш, ويوضح أصولها, цуьнан баххаш билгалдеш, цу Ӏакъидати баххаш билгалдеш. وأسأل الله, ас Аллахе доьху, أن يحيينا على الإيمان, ийман тӀехь долуш вай дахар далар а, ويميتنا عليه, цу ийман тӀехь вайн далар далар а. وأن يحشرنا, вай гӀовттадар а, вай гулдар а, къематдийнахь бохург ду иза, تحت لواء حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم, вайн везаш хин волчу Мухьаммад байракх кӀелахь. Вай пайхамари къематдийнахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь ма-дийццара, баккъал йолуш байракх хир йолуш ю, кхин мел болу элчанаш, пайхамарш, Адам пайхамарна тӀаьххьара къематде кхаччалц мел хилла долу уммата шадерриге царна массарна хьалха ваьлла байракх эцна дӀагӀур верг вай пайхамар ву, важа ша бен болу элчанаш, пайхамарш вай пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина хир ву. Иза вай пайхамар уггар веза верг хилар далил ду иза. Цул а хьалха АллахӀ ваьккхина цхьа а ца хилар, цхьа а пайхамар, цхьа а элча, цхьа а да вай пайхамарел хьалха АллахӀ ваьккхина ца хилар. Уггар хьалха цо хьадисангахь ма-дийццара, ша каш чуьра гӀаттор, къематдийнахь гӀатторна верг ву ша, оцу массо а халкъан оцу хьалха ваьлла эла хин верг ву ша, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа. Ал-Ӏакъидату, Ӏакъидат. Ӏакъидат вай ма-аллара, тавхьид, Ӏакъидат, ийман, усулуддин, дӀаяханчу урокехь вай ма-дийццараш, и шеригге цхьана хӀуманна, цхьана Ӏилман цӀераш ю элира вай. ТӀаккха ал-Ӏакъидат, Ӏакъидат, ва фиха, цу чохь, ас Ӏакъидат чохь, ситтату абвабин, ялх дакъа ду хьуна боху. Ал-бабул аввалу, дуьххьарлера дакъа, ал-ийману биллахи, АллахӀах хьо тешар ду. АллахӀах тешар, массо а хӀума лелош верг, массо а хӀума кхоьллинарг, тӀаккха АллахӀе шен йолу цӀерашца, цуьнан куьцашца, иштта массо а кепара АллахӀах хьо тешар ду. Ал-бабу ссани, шозлагӀа долу дакъа, ал-ийману бил-малаикати, АллахӀан малайкашах хьо тешар ду. АллахӀа малайкаш кхоьллина хилар, уьш долуш хилар, уьш АллахӀан нуьрех кхоьллина хилар, церан дагардалар цхьанна ца хаар, уьш дукха хилар, иштта кхидӀа цу юкъа мел долуш долу хаттар. ХӀара ялх хӀума, хӀара хӀора ша-ша доккхуш, тӀаьхьа хӀокхо ша жайна чохь хьадуьйцу. Цкъа дуьххьара, хӀара дуьххьара хьо сурт хӀоттойчу, Ӏакъидат бохучунна сурт хӀоттойчу, вай ма-аллара, хӀара ялх хьадалийна цо хьуна атта хила, юха цул тӀаьхьа хӀора ша-ша доккхуш, цу юкъа догӀуш долу хӀумаш хьадуьйцу цо. Уьш тӀе хьадуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха ал-бабу ссалису, кхозлагӀа долу дакъа, ал-ийману бил-кутуби, АллахӀа диссийна долу жайнешах тешар ду. Цунах вайн девзаш дерш, вайн девзаш доцурш, массо а жайнешах АллахӀа уьш диссийна дара аьлла теша вай. Уьш церах муха теша веза, иза тӀе хьадуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Ал-бабу ррабиӀу, доьалгӀа долу дакъа, ал-ийману бир-русул, АллахӀа бахкийтина элчанех тешар ду. Церах вайн бевзаш берш, бевзаш боцурш, АллахӀа вайн бийцинарш, ца бийцинарш, теша вай. Ал-бабул хамису, пхоьалгӀа долу дакъа, ал-ийману бил-йовмил ахир, тӀаьхьарчу дийнах тешар ду, къематде ду-кх иза. Цу юкъа догӀуш дерг каш, Ӏазап, ялсамани, жоьжахати, къематдийнахь гӀовттадар, тӀаккха терза, Ӏамалш узур ерг, и ша дерг, иштта кхидӀа цу юкъа мел догӀуш дерг. Ал-бабу ссадису, ялхалгӀа долу дакъа, ал-ийману бил-къадаи вал-къадар, АллахӀан кхелах тешар ду. Цу юкъа мел догӀуш долу кхел, иза вай хьадуьйцур ду, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀара ялх бух бу-кх, ялх дакъа ду Ӏакъидат, ялх бух бохуш, ийман ялх бух бийца аьлча, хаа дезаш дерг бохуш, Ӏакъидат ялх бух аьлча, хаа дезаш берш бу-кх хӀара ялх бух. ТӀаккха хӀокху ялх бухах муьлхха цхьана бухах тешаш воцург, кхин болу бисина болу пхи бухах теша а тешаш, хӀокху ялханах цхьаннах тешаш воцург, иза керста лоруш ву, бусалба дин чуьра ара волуш ву иза. Дуьххьара и тешар цунна дӀа ма деллина, оцу ялханах цхьаннах цунна тешар дӀа ма деллина, бусалба дин чуьра ара волуш ву, керста хуьлуш ву цунах. И ялх хӀора шен юкъа догӀуш хӀума ду, уьш ша-ша тӀе хьадуьйцур ду цо. ХӀара ялх хӀума хьан мичара эцна ду аьлча, хӀара ялх бух, ийман ялх бух аьлла девзаш ду хӀорш дукха хьолахь. ТӀаккха Ӏакъидат вай ма-аллара, уьш цхьа хӀумаш ду элира вай, ийман, Ӏакъидат. ТӀаккха хӀара ялх бух пайхамар Ӏумар-Хаттабас дийцина долу хьадисангара хьаэцна бу хӀара ийман ялх бух. ТӀаккха Ӏакъидат иштта ялх бухаш ма-хиллара. Ӏумар-Хаттаб дийцина долу деха хьадис ду, иза хьадисангахьа пайхамар я хотту, тӀедеана долу Жабраил-малико ийманах лаьцна дийцина шена олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха олу: «Ан туъмина биллахи», хьо Делах тешар ду, хьо АллахӀах тешар ду, дуьххьарлерниг бара иза, шозлагӀа болу бух, ва малаикатихи, цуьнан малайкашха а, кхозлагӀа берг, ва кутубихи, цо диссина жайнешха а, доьалгӀа берг, ва русулихи, цо бахкийтина элчанех а, пхоьалгӀа берг, вал йовмил ахири, тӀаьхьарчу дийнах а, ялхалгӀа бух, ва туъмина бил къадари хайрихи ва шаррихи, дика, вон ялахь, цуьнан кхелах хьо тешар а аьлла. И хьадис деха ду, и хьадис цу юкъара вайн далилан оьшуш меттиг хӀара яра. ТӀаккха иштта иза далил дара, и ялх бух хилар вайн, и Ӏакъидат ялх бух, ийман ялх бух уьш хилар. ТӀаккха Ӏакъидат, тавхьид аьлча, кхузангахьа Ӏакъидат аьлча, кху юкъа хӀара ялх бух боцург кхин цхьа а хӀума юкъа ца догӀу, Ӏакъидат аьллачул тӀаьхьа. А тавхьид аьлча, вай ма-аллара, вай дӀаяханчу урокехь дийцира, тавхьид, Ӏакъидат, ийман, уьш шадерг цхьана хӀуманна цӀе ю уьш, цхьана Ӏилман цӀе ю уьш аьлла. Делахь тавхьид аьлча, хӀара ялх бухал жима совдаьккхина а хӀумаш дуьйцу, тавхьид аьлча, тавхьид аьлча, цу юкъа хӀокху ялх буханал совдаьлла а жима хӀума догӀу. Ӏакъидат аьлча, цу юкъе хӀара ялх бухе бен кхин совдаьккхина цхьа а хӀума ца догӀу. ХӀара ялх бухано хӀокху чу мел догӀуш долу хӀума чу лоцу Ӏакъидат аьлча. Амма тавхьид аьлча, хӀара ялх буха кхин а жима совдаьлла а йиш ю, тавхьид аьлча, цу юкъа догӀуш долу хӀума хеттарш кхин а сов а догӀу хӀокху ялх бухалла. Амма Ӏакъидат аьлча, цунах сов ца догӀу кхин цхьа а хӀума. ТӀаккха хӀара ялх буха хьан коьртачухьа Ӏакъидати сурт хӀоттало, ялх бух, ийман, Ӏакъидати ялх бух бу. Цул тӀаьхьа хӀун до ахь? Цул тӀаьхьа оцу хӀораннина хӀинца тӀаьхьа йогӀучу урокехь, иншааллахӀ, хӀора а ша-ша доккхуш, вай шайх кху тӀаьхьа вайна хьан ма яздара дӀадоьшур ду вай. ХӀора а ша-ша доккхуш цу юкъадогӀуш долу хӀумаш хьадуьйцу. Цуьнан хӀораннийн шен-шен кхетамаш бу, кхин а совбийларш ду. Ну, хӀара доцца вай язйина, доцца вай хӀокху тӀехь дӀадахчий, хьан хуьлуш дерг Ӏакъидат бохуш долу Ӏилманан сурт хӀоттало хьан коьрта чохь, хьан корта дӀабуьзна сурт хӀоттало, и хӀотталар чӀогӀа атта хуьлу хьуна. Муха хуьлу, дуьххьара Ӏакъидат ялх бух аьлла Ӏамийна ахь, тӀаккха оцу ялх бухана юкъадогӀуш дерг хӀара хӀумаш хӀокху юкъадогӀуш ду, дуьххьарлера бух юкъадогӀуш ду, хӀара хӀумаш шолгӀа бух юкъадогӀуш ду аьлла, хӀумаш Ӏамадо ахь, и хӀумаш хьан коьрта чохь хьуна латто совцо хьуна атта хуьлуш. Цул тӀаьхьа хьайн Ӏакъидатехь кхин жайнаш доьшуш хьо сов мел волу, цу Ӏилмангахь кхин сов вер ву, иншааллахӀ. ТӀаккха тӀейогӀучу урокехь дуьххьарлера дакъана тӀера дуьйна дӀадуьйлур ду вай, иншааллахӀ, иза ал-иман биллахӀ, АллахӀах тешар аьлларг дара дуьххьарлера дакъа. Иза уггар коьрта дерг дара кхерах. ТӀаккха кху тӀехь хӀара урок ерзор ю вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه أجمعين.